Shalom dan selamat pagi sekali agi menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Selamat hari Minggu. Selamat ulih begulai enggau kitai enggau Ministri Iban Saint Mary sembahyang secara online baka ke pagi tu. Aku ngelalu ke kita raban ACA, raban ari Gereja Mentakab, raban ari Gereja Saint Mary, Saint Peter Church Kulai, Saint David Church Malacca, New Life Centre ba Arau, pia mega Olonai, ba alumni Gereja Saint Mary. Selamat datai ngagai enggau kami semayang secara online ke pagi tu. Sebedau kitai neruska servis kitai, aram kitai besampi. Tuhan, Apai kami ti di serega, kami terima kasih ke pemanah Nuan Tuhan. Kami tetap ulih ningaka jaku Nuan. Nya alai Tuhan, kami nyerahka setiap servis kami ke pagi tu ba jari Nuan, lalu bala bala raban gereja eklisia Nuan ti enggau kami besembahyang baka ke pagi tu. Lalu nyerah semua nya ba jari Nuan ti kudus, dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus, minggu tu minggu keempat sebedau Advent. Minggu Orang Kudus. Lalu sampi ti diletak kitai minggu tu munyi tu, Tuhan Yahweh, ti Pemadu Berkuasa, Nuan udah ngempung semua orang ti dipilih Nuan nyadi sebaka dalam tubuh Anak Nuan, Jesus Kristus. Saup kami nitihka sida ulih tuchi Nuan dalam semua pengidup ti manah sereta lurus awakka kami tau bulih pengandal besai ti udah ditaga Nuan ke semua orang ti amat rinduka Nuan. Oleh Jesus Kristus, Anak Nuan, Tuhan kami ti idup lalu megai perintah enggau Nuan enggau Roh Kudus, ti endang Petara siku ari diatu datai ke belama lama iya. Amen. Mansang nyan ke kuasa Iya. Aram kitai sama macha mulia. Muliaka Yahweh dalam endur ti pemadu tinggi, selamatka nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Apai Raja Serega, Yahweh ti pemadu bekuasa, ti Apai semua, kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih suh Nuan, kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus, Anak Tunggal Apai, Tuhan Anak Domba Apai, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Nuan ti duduk muakka kanan Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus, sama enggau Roh Kudus, dalam mulia Apai. Amen. Bacha keterubah dambi ari Rom bab 12 ayat 1 ngagai 2. Rom bab 12 ayat 1 ngagai 2. Piring ti idup. Nya alai menyadi, ulih pengasih Tuhan aku minta kita nyerahka tubuh kita nyadi piring ti idup, ti kudus, ti dikerinduka Tuhan. Nya meh jalai kita patut nyembah Iya. Anang nitihka chara dunya tang awakka Tuhan ngubah chara kita berunding ngambika kita nemu peneka Iya, iya nya utai ti badas ti ngerinduka ati Iya, ti pemadu menyana. Tu jaku Tuhan. Shalom. Bacha kedua diambi ari bup Pemandang bagi dua, berengkah dibacha ari ayat 12 ngagai ayat 17. Pesan ngagai Pegaung. Tulis ke tu ngagai melikat eklisia di Pegaung. Tu jaku ari iya ke bisi pedang ti bemata dua. Aku nemu endur alai nuan diau, iya nya ba endur alai kerusi diraja Sitan. Tang nuan bepegai teguh ba nama Aku, lalu nuan enda besangkalka pengarap nuan ke Aku. Indah lebuh maya Antipas, saksi Aku ke tetap ati dibunuh ba tengah-tengah bala kita. Ba endur alai Sitan diau, Deh nuan besangkalka pengarap nuan ke Aku. Tang Aku bisi dua tiga iti utai disebut ngelaban nuan. Sekeda kita nitihka ajar Baalam, ke ngajar Balak chara nguluka orang Israel bedosa, ngambika sida makai pemakai ti diberi ngagai engkeramba, sereta ngereja ulah ti kamah. Sekeda kita mega nitihka ajar raban Nikolaitan. Nya alai nesal ati ke dosa kita. Enti kita enda, Aku deka lekas datai ngagai kita, lalu nyerang sida ngena pedang ti pansut ari nyawa Aku. Awakka orang ke bisi pending ningaka jaku ti disebut Roh Kudus ngagai semua eklisia. Aku deka meri mana ti resia ngagai orang ke menang, lalu Aku deka meri ngagai iya sigi batu ti burak, ti udah ditulis enggau siti nama ti baru, ti enda ditemu orang reti, kelimpah ari orang ke nerima batu nya. Tu jaku Tuhan. Selamat pagi menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Kitai datai baru ngagai pemakai rohani kitai iya nya bekunsika jaku Tuhan ke pagi tu. Sebedau nya aram kitai besampi dulu. Tuhan, Apai kami di serega, kami terima kasih ke Nuan sehari tu kami diberi Nuan sekali agi pemakai ti chukup nyamai, chukup manah, pemakai rohani ti ngidupka pengidup kami, meri kami meri kami pengidup. Nya alai Tuhan, Nuan meri aku pengering, meri aku penemu lebuh aku ngenataika jaku Nuan tu. Lalu pia mega Roh Kudus, Nuan nyadika mata, Nuan nyadika pending, Nuan nyadika ati orang ti bala nembiak Nuan ti ninga jaku kongsi tu. Di dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus kitai agi dalam siri um jaku kongsi nya dalam siri jaku kongsi ba bup Pemandang. Jadi kitai dalam minggu ti ketiga Bup Pemandang tu iya nya nya alai kitai bekongsi ke surat rasul sorry surat Yesus Kristus empu ti asuh iya tulih Rasul John surat ngagai Pergamum ya surat ngagai Pergamum. Jadi menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus kitai dalam surat ti ketiga. Pemandang dua. ayat 12 ngagai 17. Jadi bedau nya aram meh kitai mai meda konteks jaku kongsi tu. Konteks iya ba Pemandang satu ayat 11 ti bunyi tu ya. Ko Jesus empu bejaku enggau John. Ko iya, Tuliska dalam siti bup utai ti dipeda nuan, lalu kirumka bup nya ngagai tujuh buah eklisia, ngagai Epesus, Semirna, Pergamum, Tiatira, Sardis, Pildelpia enggau Laodisia. Nyadi tu surat tu konteks iya ti uhh ti diasuh Yesus tulih John lalu isi surat iya ba ba bab dua iya nya isi surat iya ngagai setiap gereja. Lalu sebedau nya menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus nengah nengah teks tu Pemandang dua ayat 12 ngagai 17 aku ngangkatka siti rambai jaku ti berambaika bepegai teguh ba nama Tuhan tang jai ulah. Taja pun orang ba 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 Pergamum nya bepegai teguh ba Tuhan tang ulah ti jai. Lalu menyadi kitai perlu meda dulu background iya, kitai dulu meda dulu background Pergamum. Pergamum nya ba menua Turkey, siti gereja ba menua Turkey iya. Pergamum nya mega nyadika center apa nama nya pentadbiran orang Roma ya Rome ya ba Turkey bandar ti maju dia alai mega orang disuruh nyembah Kaisar tauka Maharaja. Ya. Orang dipaksa nyembah Kaisar. Ya. Dia mega kerusi diraja Setan ba Pergamum nya. Jadi kerusi ba raja Setan nya lagi kitai meda nama kebuah nya dikumbai rusi diraja Setan. Lalu menyadi ba Pergamum nya orang ti udah percaya bepegai teguh ba nama Tuhan. Sida iya bepegai teguh ba nama Tuhan. Lagi kitai meda baka ni sida bepegai teguh ba nama Tuhan. Lalu ari teks tu mega aku deka ngangkatka empat poin. Empat poin jaku kongsi kitai ke pagi tu. Keterubah iya nya kuasa Yesus ba ayat 12b. Ya. Ba ayat 12 ti munyi tu, Tulis tu ngagai malaikat eklisia di Pergamum. Ya, malaikat eklisia reti nya orang kudus ti orang ti udah percaya tauka gereja ti ba Pergamum. Tulis tu jaku ari iya ti ke bisi pedang bermata dua. Nah, kitai meda ba ba bab satu, eh sorry ba bab dua, setiap kali Jesus madahka diri ngasuh nulis, iya memperkenalkan diri siapa iya, madahka diri iya. Uh, ba uh, ba bab dua ayat satu iya madah tulis ke tu. Ya. Tulis ke tu ke uh, iya nya iya ti megai ya uh, iya ti megai tujuh iti bintang ba ayat satu ba jari kanan iya ke bejalai ba tengah-tengah tu kuasa iya megai tujuh iti bintang. Ba si Smirna, dia Yesus memperkenalka diri, ngelalaka diri, ngemadahka diri, ku iya. Tu jaku ari iya ti pun enggau pengujung. Nah, Ba ai ba teks kitai tu Jesus madahka diri iya nya ari iya ti bisi pedang bermata dua. Nah, nama pedang ti bermata dua? Pedang ti kitai meda pedang tu kena ngelawan enda menenta mempertaha ngenanka diri tauka ngukum tu pedang. Pedang iya nya utai ti dipakai utai ti tajam kena ngelaban tauka kena ngukum. Bermata dua pedang biasa iya peda kitai bermata siti aja. Ya. Pedang bermata siti aja tang tu bermata dua. Ya. Bermata dua reti nya makai kedua belah pihak. Dua piak sama tajam. Dua piak sama kena. Nah, reti nya menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Kuasa Yesus. Iya ti bisi pedang bermata dua iya nya iya ngukum dosa, nyelamat mensia. Lebuh iya ngukum mensia, iya nyelamat mensia. Enggau Ngukum orang ti bedosa. Ukum orang ti bedosa antikristus ti mati orang ti diukum ti enda bertobat iya deka mati belama-lama iya. Antikristus. Nah, menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Terang ditu Jesus madahka kuasa iya, iya ulh ngukum dosa. Iya udah ngukum dosa ba atas ke orang lalu nyelamat mensia. Nya pedang iya. Sepiak mata. Sepiak mata orang ti agi bedosa, iya ngukum orang ti bedosa. Anti-Kristus, sapa ti ngelaban iya, nya orang ti di di diukum iya. Nah, nya kebuah dalam Hebrew kitai ninga iya ba Hebrew 4 ayat 12. Laban Jaku Tuhan idup sereta berkuasa, tajam agi ari pedang bermata dua, ti ngerejang datai ngagai ke nyelarakka semangat enggau ari roh, nyerarakka buku tulang ari untak tulang. Iya ulih ngakim runding enggau niat mensia. Nah. Pedang bak ti dikena Jesus tu pedang ti ulih masuk ngagai untak tulang. Lalu pia mega semangat, apa reti semangat? Semangat nya semengat, iya nyelarakka semengat, semangat nya dunia, pengidup dunia, tebiat mensia, nya semangat. Semangat mensia, tebiat mensia, pengidup mensia, ulah mensia ti endang udah bedosa nya semangat. Lalu roh ti menguasai kontrol semangat roh ba dunya tu. Roh ti jai iya kontrol ba dunya tu. Nah menyadi, itu Yesus iya madah iya ngerejang datai ke nyerarat semangat enggau roh. Iya bermata dua roh tu di pem, uh, roh ti mai kuasa pemetang tu diselara ari semangat semangat dunya uh, mensia, tebiat mensia tu. Sebiat mensia tu ti dichampur enggau roh ti jai makin beleba betambah jai. Nah, menjadi pengidup dunya ti dikontrol roh semina ulih diselara oleh jaku Tuhan. Jaku firman Tuhan. Pengidup ba dunya tu enda ulih diselara oleh penemu kita. Enda ulih pen, diselara oleh uh, uh, penau kitai. Tang semina nengah oleh jaku Tuhan ti ulih nyelara semangat enggau roh tu. Kedua. Poin kitai ti kedua. Muji penaluk orang ti perchaya di Kepemanau. Pergamum. Tu utai ti dipeda ti dipuji. Dalam tu isi surat iya tadi kitai meda. Yesus memperkenalkan diri, pedang bermata dua, ngelalaka diri. Ditu iya meri isi surat. Isi hati Yesus. Isi ti datai ari Yesus. Iya muji penaluk orang ti pechaya di Pergamum ba ayat 13. Aku macha ke kita. Aku nemu endur alai nuan diau. Iya nya ba endur alai kerusi diraja Satan. Tang nuan bepegai teguh ba nama Aku lalu nuan enda besangkalka pengarap nuan ke Aku. Indah lebuh maya Antipas, saksi Aku ti tetap ati, dibunuh ba tengah-tengah bala kitai ba endur alai Satan diau, deh nuan enda besangkalka pengarap nuan ba Aku. Nah. Jesus ditu nyebut, Aku nemu alai nuan diau. Nya ba ayat dua Yesus madah nemu mega nemu, Aku nemu utai ti dikereja nuan. Orang ngagai orang ba Efesus. Ba ngagai orang ba Simirna. Yesus madah, Aku nemu penusah nuan enggau penyeranta nuan. Tang Jesus ditu menyebut, Aku nemu dini alai nuan diau. Menyadi chekerindu dalam Yesus Kristus. Jesus nemu orang di Pergamum diau di kerusi diraja Satan. Apakah nama kebuah Pergamum nya dikumbai kerusi diraja Satan? Laban dia dia keterubah iya penyembahan Kaisar. Rayat dia dia dipaksa nyembah Kaisar, Kaisar Maharaja orang Rome. Sapa orang ti enda nyembah iya, orang nya deka dibunuh. Nya alai kitai meda dia tu Antipas orang ti ko Jesus saksi iya ti tetap ati ti enda besangkal ketika Antipas tu dibunuh berengkah dalam patung chapi ti ti kuning ditunu dibakar ketegal iya enggai ngaku Kaisar jadi dewa. Dewa Zeus. Dia mega ba Pergamum nya bisi dewa Zeus, dewa orang Greek, dewa ti berkuasa bagi ko sida iya. Zeus tu ngukum orang ngena Lin Kindar Kilat Kilat Nah iya ngukum orang ti jadi kuasa iya Zeus tu dewa ti ba ba Kapernaum. Bisi mega patung Deni Dionysus. Patung Dionysus tu alai orang deu dia alai orang deu di Pergamum tu betanda. Betanda enggau nafsu. Nafsu gairah transeks ko orang diatu. Nah, orang ti datai dia menyembah iya enggau tarian. Tarian seks tengan gairah ba potong Dionysus tu. Pia mega ba pengamum Pergamum nya bisi dewa taupun dukun tuhan ti ngerai ke orang dikumbai Asclepius. Asclepius. Nah tu dewa tu utai ti dia utai ti ba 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 dewa-dewa nya alai Jesus madah nya alai nya. Ke pama ke Pergamum tu iya nya kerusi diraja Satan. Laban orang ti berkuasa dia, roh-roh ti berkuasa dia iya nya orang ti deka kuasa kegelap dan dia berkuasa ba endur nya. Nya alai nya meh Sitan ba Pergamum tu. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Aram kitai meda. Jesus nemu dini alai kitai diau. Jesus nemu dini alai kitai nuan enggau aku ba Malaysia tu diau. Kitai diau di majoriti orang orang Kristian. Sorry, minoriti orang Kristian. Alai mayuh Iblis ngasuh kitai nyangkal Kristus kiba kanan. Iblis ngasuh kitai nyangkal Kristus. Tuh, Yesus nemu dini alai nuan diau. Nah. Kitai dichiping ari pengawa pangkat uh, pengawa pangkat Alai orang Kristian dioffer pengawa pangkat enti nyangkal Kristus. Nya tu utai ti nyadi ba kitai. Tu utai ti nyadi ba dunya kitai diatu. Kitai Tuhan nemu kitai ba tengah-tengah kuasa Iblis ti majoriti orang ti nyangkal, orang ti anti-Kristus. Yesus nemu menyadi dini alai kitai dia. Gereja Pemaung taja pia ba gereja Pemaung nya bisi dua iti ya utai ti manah, utai ti manah dipeda Tuhan. Di menua tu, di menua Tuhan. Terubah, ko iya, bepegai teguh dalam nama Tuhan. Keterubah bepegai teguh orang ti duduk dia taja pun sida iya da dalam uhh uhh menua ti kerusi diraja Setan tang dia bisi iman sida ti kuat. Keterubah sida iya bepegai teguh ba nama Tuhan taja pun sida iya duduk diau ba menua ti dikumbai kerusi diraja Setan. Kedua sida iya enda besangkal ke pengarap sida iya. Taja pun sida dipaksa iya paksa sida iya dipaksa nyembah Kaisar. Sapa ti enda nyambah Kaisar dibunuh. Ba ayat 13 tadi ya, Antipas dibunuh ba tengah-tengah bala sida tetap mega sida iya enda nyangkal Kristus, pengarap sida iya ba Kristus. Dalam sida iya diau dikelingi orang nyembah engkeramba tauka anti-Kristus, sida tetap bepegai ba nama Tuhan. Sida dipaksa Nyembah Raja Kaisar sampai diukum bunuh sida pen enda besangkal. Tu kekuatan sida. Nama mah kebuah tu nyadi kekuatan? Sida iya nemu pengadang semina bisi ba Tuhan Yesus Kristus. Sida iya nemu pengidup tu ba dunya tu enda ulih. Pengidup ba dunya tu semina sementara, tang pengidup ti ka kekal iya nya enggau Yesus Kristus. Nama utai ti kenangi, utai ti patut dikenangika kitai? Ba Matthew 10 ayat 28 madah, Anang takutka sida ti munuh tubuh, tang enda ulih munuh semangat. Tang kita patut nangika Yahweh. ti ulih ngerosak tubuh enggau semangat kita di neraka. Nah, tu utai ti patut dikenangi kitai. Ukai nangi ke dibunuh tubuh, tang iya nya patut nangi ke Yahweh ti ngeros ti tau ti ulih ngerusak tubuh enggau semangat kitai. Laban menyadi ti kindu dalam Yesus. Enti Yahweh ngerusak tubuh enggau semangat kitai, sudah tentu, udah tentu kitai deka diau di neraka. Lalu nama utai ti patut dikereja kitai? Iya utai nitihka Jesus nya patut dikereja kitai lalu nyangkal diri empu ba Matthew 16 ayat 24. Jesus lalu madah ngagai sida murid iya, Enti kita deka nitihka aku, awakka iya badu agi berunding tauka nyangkal. Diri empu. San regang iya lalu nitihka aku. Nah, kitai perlu nyangkal diri kitai empu, ukai nyangkal Yesus sebagai Tuhan, ukai nyangkal Yesus sebagai Juruselamat, ukai ninggalka Kristus lalu perchayaka asut-asut Setan ba dunya diatu. Nya nya utai ti. Manah dipeda Yesus Kristus. Ba poin ti kedua. Nah, poin ti ketiga. Poin ti ketiga ayat 14 ngagai 15 bantah ngagai sekeda orang ti taluk. Nah, diatu Yesus madah ba ayat 14 bisi dua tiga iti utai ti disebut ngelaban nuan. Sekeda Kita nitih ajar. Nah. Sekeda sida tu, tu utai ti dibantah Yesus, utai ti kenggai Yesus. Orang ti taluk, orang ti pechayaka Yesus, bisi sekeda sida iya nitih ajar bukai. Ajar Balaam ku sida iya, dia. Bisi ba ayat 14, Tang aku bisi dua tiga iti utai disebut ngelaban nuan, sekeda kita nitihka ajar Balaam ke ngajar Balak chara ngulu orang Israel bedosa. Kitai nemu dalam Penyampau, bup Penyampau bab 22 ngagai 25 alai cherita Balaam. Cherita Balaam dikena dikena Raja Balak. Raja Balak, Nabi Balaam tu ngumbai diri eh Nabi Tuhan dikena Raja Balak kena nyumpah orang Israel. Setiap kali disumpah Balaam orang Israel setiap kali nya mulai ke berekat, nyadi berekat. Setiap sumpah Balaam ngagai orang Israel ngasuh orang Israel tu kalah dalam perang, makin sida iya menang, makin sida berjaya. Lalu nama utai ti dikereja Balaam? Ko iya, Aku enda ulih nyumpah orang Israel tu. Makin aku nyumpah iya, makin iya diberekat Tuhan. Nah diatu ku Balaam, Giga indu kita orang Moab ti bajik-bajik. Ti bajik-bajik asuh jadi enggau orang Israel. Beri ngagai orang lelaki Israel ti sigat-sigat. Lalu Balaam meri indu ti bajik-bajik orang Moab ngagai orang Israel. Lalu lebuh orang Israel jadi enggau orang Moab, nya nyadi bejadi meh orang Israel nitih tradisi, nisih pengarap orang Moab, nyembah engkeramba, nyembah bepakaika utai piring ti diberi ngagai engkeramba. Nah, pelaba aku kitai kala ninga cherita perang ba Vietnam. Perang ba Vietnam, lebuh perang Vietnam tu orang Vietnam tusah deka ngelawan orang Amerika. Nama ti dikena orang Vietnam ngalahka orang Amerika? Sida iya ngena indu. Lalu ngena indu lalu indu Vietnam masuk ngagai kem nya kebuah sida iya alah. Nah, tu utai ti kereja Balaam, nabi palsu baka nya. Ya. Lalu pia mega ajaran Nikolitan. Enti kita meda Nikolitan tu nadai diterang nama penyalah, nama utai ti dikereja iya. Eh, bisi orang madah iya rin, uh, uh, ajaran iya uh, ajaran ti kamah ya datai ngagai uh, uh, ba Efesus uh, ba Efesus nadai ngagai uh, uh, temple Diana alai oleh uh, uh, oleh sek bebas dia dia. Nah, aram kitai meda bisi utai ti dipeda nengah nama Nikolitan tu. Nike reti nya pemenang, nekan atau penindas. Nike. Luas, luas, lo, luas reti nya liti ataupun rayat biasa. Nah, enti dua iti tu digambungka. Nike. Neapolitan ya. Luas tu jaku Greek, liti tu jaku liti tu jaku jaku Inggeris. Lalu ti dua iti tu disatuka kitai Neapolitan iya nyadi orang ti ninggika diri sereta nekan orang lain. Nah tu ajaran ti nyadi. No ko tu. Orang ti berkuasa nekanka orang ti seranta ngeninggika diri lalu pemerinsa orang ti merinsa tetap merinsa. Nya ajaran Nikolaitan. Nah nama utai ti nyadi? Ajaran ajar tu ke diatu nyau baka ajar Balaam. Diatu enggau Nikolaim ba menua kitai ba gereja. Alai ajaran transgender mayuh gereja ngemendarka pengajaran tu. Kitai ninga keji asai. Tang nama kebuah ajaran tu? Tu mah ajaran Balaam. Ajaran Nikolian ti dititih ke gereja kemaya tu. Ketuai-ketuai gereja ngiga pengaya ngena bala gereja. Nah baka Nikolia. Nekan orang ti nekan orang ti um nekan orang ti merinsa. Bisi gereja ti eksklusif untuk orang-orang kaya aja, orang-orang mewah aja. Nikolitan, ajaran Nikolitan. Enti nuan nadai nadai reta, nadai pengaya nuan enda ulih dalam kelompok sida tu. Tu ajaran Nikolitan menyadi. Gereja Enggai enggai ke siti kelompok aja, enggi siti kelompok aja. Gereja tu semina siti kelompok aja. Tu kami aja. Ha, bisi enbaran tu ditu. Gereja tu baka tu ba menua kitai. Semina kami tu uh, family tu aja. Family kami ti menuju ke gereja tu lalu tu enggi kami. Ya gereja Nikolitian. Menyadi nyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Pengujung iya, poin ba keempat, Tuhan nyerang sida ti bedosa ba ayat 16. Ba ayat 16 tu iya, nya alai nesal ati ke dosa kita, enti kita enda aku deka lekas datai ngagai kita lalu nyerang sida ngena pedang ti pansut ari mulut aku. Nesal ati. Yesus madah aku deka datai ngagai kita lalu nyerang sida. Tuhan besemaya deka nyerang orang ti ngaku diri pechaya tang ngereja ulah ti kamah. Ulah ti kamah. Mayuh orang ti pechaya tang ngereja ulah ti kamah, ngereja utai ti ti kenggai Tuhan. Tu Tuhan bersemai udah bejaku ba iya madah ngagai gereja Pergamum. Lalu pia mega nama utai ti dikereja iya ngagai kitai. Nya alai ba Korin ba 1 Korin bab 5 ayat 2 ngagai 1 ngagai 2 munyi tu. Orang bisi udah madah sekeda bala kita bisi udah ngaga ulah ti kamah. Nama ulah ti kamah? Bambai. Bisi adung beladai. Orang percaya. Orang ti percaya. Bisi uh, skandal. Orang ti percaya ti datai ngagai gereja. Lalu orang ti percaya ti kamah nya utai ti udah disatuka Tuhan. Perkawinan telah disatuka Tuhan. Dipechahka. Nya kereja ti kamah tu nyadi. Nuan mengamahka uh, diri nuan empu. Nuan ngerusakka diri nuan empu. Indah orang ti kafir deh enda ngereja utai ti kamah baka nya. Laban siku lelaki tinduk enggau indai tiri iya empu menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Tu utai ti kamah. Engka utai tu enda tinduk ke diri empu enggau anak lelaki uh, siku lelaki. Tang kitai tinduk enggau Setan. Kitai agi nyembah Setan. Kitai agi rindu ke Setan. Nya utai ti kamah menyadi. ti enggai Tuhan. Nah, keempat, sorry kelima, tu enti kitai kelima, tu utai ti dianti-anti kitai. Upah pemenang ba ayat 17. Macha tu kitai. Awakka orang ke bisi pending ninga jaku ti disebut Roh Kudus ngagai semua eklisia. Aku deka meri manna, manna resia ngagai orang ke menang. Lalu aku deka meri ngagai iya batu ti burak ti udah ditulis enggau siti nama ti baru. ti enda ditemu orang reti kelimpah ari orang ti nerima batu nya. Nyadi ti kindu dalam Yesus Kristus. Ditu pemenang Yesus meri kitai ros siti mana ti resia. Kitai ingat mana. Mana tu meh ti ngidup orang Israel ba ba gurun tauka uh, uh, perjalanan orang Israel uh, Israel ngagai Tanah Perjanjian lebuh sida memerontak nadai utai pakai tang Tuhan meri manna, roti ti datai ari serega, ti meri sida iya tiap-tiap hari sida bisi pemakai awakka sida iya ulih survive dalam perjalanan ba menua puang. Nah, Jesus madah nya manna ba padang gurun. Tang Yesus madah ba John 6 ayat 51 madah, Aku tu roti ti idup, ke nurun ari serega. Barang sapa makai roti tu deka idup belama iya, lalu roti ti deka diberi Aku ngagai pengidup ngidupka dunya, nya tubuh Aku. Menyadi ti rindu dalam Yesus Kristus. Wow! Jesus nya meh roti pengidup. Wow! Nyadi, Iya meri tubuh Iya empu. Iya ti datai ari serega nurun ari serega meri kitai pengidup ti belama-lama-lama iya. Wow! Manah Tuhan kitai. Tu meh enti kitai menang ngelaban Satan. Ti kitai menang ari ngelawan penguji ti kena Satan, kitai deka bulih manna pengidup roti ti idup ari serega, iya nya kitai bulih Yesus Kristus. Kedua, nya terubah pemenang hadiah upah kedua. Kitai tu. Upah ti kedua batu ti burak. Kitai nemu tepul nemu nama kebuah iya ditu nadai ti diterang kitai nama batu ti burak iya madah nya rahsia aram kitai muka rahsia tu walaupun rahsia tu enda tepat dalam pemikiran kitai tang aram kitai meda ngagai budaya orang Israel. Budaya orang Israel batu burak nya nyadika kad kangau datai ngagai pengerami besai. Enti aku, enti orang nya deka kawin, iya meri batu tulis nama nya ngagai orang awakka ulis datai. Nah nya sebagai baka tiket ngagai datai ngagai ngagai pengerami besai. Nah nya meh tiket kitai ulih masuk ngagai pengerami besai ba pemandang madah iya. Malaikat nya lalu bejaku ngagai aku, Tuliska tu, Beberekat meh orang ke udah diambi ngabang ngagai gawai tikah Anak Domba. Lalu ku iya bejaku ngagai aku, Tu jaku ti bendar ari Yahweh, Tuhan kitai. Menyadi, terima kasih Tuhan Yesus. Iya meri kitai batu ti burak. Kitai ulih nya meh tikit kitai datai ngagai pengerami besai lebuh Tuhan Jesus sebagai pengantin kitai. Baik tiket nya menyadi. Tu upah iya kitai ti menang. Tu upah iya menyadi. Dini kitai ulih upah nya agi tu menyadi. Kitai menang. Kitai bulih tiket masuk ngagai pengerami besai. Iya ti udah diambi Tuhan Yesus ngabang ngagai pegawai tikah iya, Anak Domba iya. Tu upah iya pemenang kitai. Nah, kitai datai ngagai aplikasi pengujung. Terubah, Tuhan Jesus berkuasa munuh dosa enggau enggau ngukum orang ke bedosa. Nya alai, nesal ati ke dosa laban semina Iya tau dikarapka. Semina Tuhan Jesus aja tau dikarapka menyadi. Semina Tuhan Jesus aja tau dikarapka. Nesal ati. Laban Iya berkuasa munuh dosa. Iya udah munuh dosa. Iya udah ngalahka dosa ba atas kiur regang. Tapi menyadi, ingat, anang kitai terus bedosa. Laban Iya deka munuh orang ti bedosa. Nya alai Tuhan Yesus madah, Nesal ati ke dosa. Nesal ati ke dosa. Poin kedua. Bepegai teguh dalam nama Tuhan lebuh kita bulih pemenang. Dua utai semaya Tuhan Yesus ngagai kitai iya nya keterubah, kitai deka bulih ruti pengidup ti nyaminka pengidup belama-lama iya. Ingat bepegai teguh tu menyadi ba nama Tuhan, apa aja utai ti percubaan nuan, apa utai ti ngasutka nuan, Tuhan pegai Di dalam nama Tuhan Jesus nadai sik kuasa ulih ngelaban. Pemenang kedua batu burak alai kitai bisi tiket ngagai pengerami. Bisi lebuh Tuhan nyadi pengantin kitai. Ingat, anang muai duit ti tu. Kitai ulih pengidup ti meruan, kitai nyadi uhh rayat syurga. Nengah tiket batu burak lebuh kitai menang ngelawan kuasa setan, kuasa iblis, kitai betepegai teguh ba jari Tuhan. Poin ti ketiga, ba Jepun. Ba Jepun dia orang bisi pengawa ti ngaga Mangkuk pinggai lama ti pechah. Alai pinggai ti pechah ataupun mangkuk ti pechah nya dikelalin baru nengah tepung silver ataupun tepung mas. Lebuh nya dichantum sida balik pinggai ti retak, pinggai ti udah pechah nadai temu muai agi. Dichantum sida iya baru, dikelalin sida iya ngena emas, dikelalin ngena silver. Dia mangkuk nya jadi manah baru lalu lebih berega. Baka nya mega pengidup kitai. Kitai tu menyadi seolah-olah kitai baka mangkuk ti udah pechah. Mayuh luka dalam pengidup kitai. Mayuh uhh. Retak dalam pengidup kitai, kitai tu bedosa. Tang oleh pengasih, grace, berekat ari Yesus Kristus udah nyantumka kitai baru ngena utai ti berega emas. Kitai diatu nyadi mangkuk ti berharga di mua Tuhan. Nya alai nyadi nuan ti ngasai diri orang ti bedosa. Tuhan ulih ngubah nuan nyadi orang ti berguna, pemadu beguna. Orang ti berharga di mata Tuhan. Aram kitai besampi. Tuhan, terima kasih nuan udah meri kami ngasuh kami nyadi orang ti berharga di mata nuan. Nya meh kasih pengerindu nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Lalu kami nyerahka setiap pengidup kami awak kami sentiasa ingatka pemenang lebuh kami bulih pemenang nuan meri kami roti pengidup nuan meri kami tiket masuk ngagai perintah nuan. Terima kasih Tuhan. Lalu nyerahka semua nya ba jari nuan ti kudus dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Macha Batang Pengarap. Semua kitai nyebut, Kami arapka Tuhan, ti Petara siku aja, ti Apai ti Medu Bekuasa ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Tuhan, ti endang sama bisi enggau Tuhan kenyau ari mulia Iya kelia. Tuhan ti datai ari Tuhan, Penampak ti datai ari Penampak. Petara bendar ti datai ari Petara bendar, Iya diperanak, Iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Tuhan Apai, ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai Iya diregang diletak Pontius Pilatus, Iya merinsa mati lalu dikubur. Ari ti ketiga Iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam surat Tuhan kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Tuhan Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti udah mati. Lalu perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak, Iya sama sebaka enggau Tuhan Apai enggau Tuhan Anak. Sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku besuranka sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus, ti Kotolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Aram kitai besampi ka eklisia sereta ka semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ka semua pemanah Tuhan ba kitai sepemanjai minggu ti udah. Tuhan ti Pemadu Kuasa, Apai kami di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Terima kasih ka jaku kunsi Nuan ti udah dibai Nembiak nemuan Reverend John ngagai semua kami awakka jaku nya nyadika lalau nyadika tenggau ba pengidup kami sehari-hari. Kami beterima kasih ngagai nuan tegal pengerindu nuan ke kami mensia. Nuan sanggup mati ke kami, nebus kami ari dosa ngena darah Jesus Kristus. Terima kasih ke kangau nuan ngagai kami ti mai kami ngagai pengidup ti meruan. Tuhan ulih pengasih nuan. Keringka bishop kami ti udah dipenyadika peneka nuan, iya nya Bishop Doktor Stephen Ambarau, Eklesia nuan ti betuaika Kristus, awakka semua orang ti ngaku nama nuan tau begempung dalam pemendar nuan, begulai diau dalam pengerindu nuan, lalu mandangka mulia nuan di sebelah dunya tu. Ba gerija kami Saint Mary tu, kami besampika Dean Andrew Chia, Reverend John Layang, Reverend Iben Arang, sereta bala ti nyaup sida dalam pengawa eklisia. Iring sida tu Tuhan, seruran meri sida penemu ti manah lalu nyadi pengibun bedus ti badas awakka semua raban Kristian ti dijaga sida iya tegap dalam pengarap ti betuaika Kristus siku aja. Tuhan ulih pengasih nuan. Ba menua kami Malaysia tu, meri pengerai, pengelandik sereta ati ti lurus ngagai Yang di-Pertuan Agong. Kami mega besampi ke penanggul politik ti benung nyadi ba menua kami tu. Beri penemu dalam ngagai sida ti bisi kaul enggau penanggul politik tu awakka kami rayat enda ngasaika penangi diau ba menua tu. Beri mega pengelandik ngagai Ketua Pengarah Kesihatan enggau semua ti napi penusah ketegal penyakit coronavirus ti nuntung menua kami diatu. Awakka igi penyakit corona virus tu enda ngelekai ngagai mayuh alai ditu kami nyerahka menua Sabah ti bala dituntung penusah penyakit tu ti majak mayuh. Kami besampika awakka pengelekai virus tu ulih diketuka. Lalu kami agi besampi awakka semua rayat enda ngira pangkat ulih nitihka atur SOP ti udah dipadahka Perintah Besai sereta Kementerian Kesihatan Malaysia. Agi beri pengelikun sereta saup bala ti nyadi terabai menua baka lutur, misi sereta hospital, klinik, polis, serdadu, bomba sereta rela. Berekatka pengawa sida saintis ti benung begigatka vaksin kena ngemutanka Coronavirus tu lalu beri sida penemu dalam ti datai ari kuasa nuan Tuhan. Tuhan ulih pengasih nuan. Beri berekat nuan ke semua kami kelebih agi raban kami ti begempuru besembiang di rumah raban gerija SCAC Jalai Pahang, raban gerija Mentakab Anglican Centre. Raban Gereja Saint David Church Sungai Udang, Melaka, Raban Gereja Saint Peter Church Kulai, Johor, Life Centre Arau, Saint Joseph Kemaman, bala raban alumni Saint Mary sereta bala bukai ti bisi enggau kami sembiang online pagi tu. Awakka pengasih Nuan tetap meruan dalam kami. Tuhan Nuan meh Jehovah Rabba, kelantang lalu gerai ke sida ti nat ke penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Kitai sama ngingat ke bala diri ti sakit ba rumah tauka ba sepital. Awakka nuan Tuhan meri sida peransang enggau pengadang ati lebuh natka penusah, lalu berika sida pengaga ati ti datai ari selamat nuan. Saup mega ke lutur bala misi ti ngintu sida lalu berekatka ubat ti dipakai sida. Ngagai nembiak ti apin ulih besekula kelebih agi ba area CMCO minta nuan meri penemu ti manah ngagai sida ti bisi kuasa mutarka penanggul ba sekula tu. Berekatka bala pengajar ti ngajar online ngagai nembiak sereta meri penemu mega ngagai apai indai ti sama sauh ngajar anak sida iya. Lalu peda enggau pengasih ke nembiak ti nadai line internet ti manah kena sida belajar online. Awakka nuan nyau penanggul tu ngambika sida enda tinggal dalam pelajar sida. Kami mega besampika ekonomi menua kami diatu ti kurang ketegal Covid 19 tu. Awakka nuan Tuhan nitihka tikas penatai pemisi menua kami awakka menua kami tau mansang ari ke udah. Tuhan ulih pengasih nuan nya alai andal ti begulai enggau Saint Mary ti nyadi indai gerija kami enggau semua orang tuchi. Kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega dalam pengerindu nuan. Semua ti arap nyebut, Apai ti kasih sambut sembiang kami tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amin. Sembiang pengesal ati, laban Tuhan rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi suran kitai dalam serega, lalu mai kitai asuh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus netap ngintu pesan Tuhan Apai, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Sembiang kitai. Tuhan ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah lalu saup kami betuaika Nuan enggau ulah badas awakka ngemesai ke nama Nuan. Amin. Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Beri ka kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ti ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepas kami ari penyai. Kera Nuan ti empu perintah, kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Kitai udah datai ba pengujung servis kitai semayang kitai ke pagi tu. Bisi tiga iti jaku padah ke pagi tu. Keterubah, semayang online kitai tu engka terus beterusan ka beterus sampai seminggu dua minggu agi. Kitai enda nemu sampai bila nya abis. Tang kitai deka ngaga iya secara online. Ya, nya keterubah ya. Kedua, dalam kandang seminggu atau sebulan sebedau tu bala padri ba diosis bisi milih bishop ti baru, bishop ti kelima diosis West Malaysia, bishop ba Semenanjung tu ya ngagai kitai. Jadi ari pemutus pilih nya lalu udah di interview dia Canon. Doktor Stephen Abarau udah dipilih udah dipilih nyadi bishop ti kelima diocese kitai lalu iya deka dichiri dalam bulan dua ba taun 2021 ila iya nya uhh padah jaku padah ti kedua. Jaku padah ti ketiga iya nya bishop kitai ke diatu deka pencen berpencen kena 13 November ya. 13 November sepatut iya kitai bisi uhh farewell party tang ketegal ke pandemik tu jadi kitai enda ulih ngatur nya tang bisi mai bisi Live streaming maya nya ila ya. Kitai ulih meda secara online ari rumah kitai. Jadi nya tiga iti jaku padah ti ke datai ka aku ke pagi tu. Lalu berkat ka pemulai kitai Yahweh meri kitai pengasih awakka ulih nitihka teladan sida orang tuchi. Iya dalam pengarap, pengadang, ati enggau pengerindu. Lalu berekat Yahweh ti Pemadu Bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kitai, meruan enggau kitai bari-ari. Amen. Pulai kitai dalam selamat rindu lalu betuai ke Yahweh. Dalam nama Kristus. Amen.